Ааспыт сайын Ил Дархан Айсен Николаев Россия правительствотын председателин Михаил Мишустин кытта көрсүһүүтүгэр Таатта Ытык Күөлүгэр оскуола тутуутун туруорсубута. Михаил Владимирович этиини өйөөн, тустаах докумуоннары бэлэмнииллэригэр соруйбута. Былааннаах үлэ ыытыллан, бу күннэргэ Авсентий Мординов аатын сүгэр Тааттатааҕы лицей бастакы сыбаайатын түһэрии сиэрэ-туома ыытылынна. Оскуола 405 үөрэнэр миэстэлээх итиэннэ 100 оҕо батар интернаттаах буолуоҕа. Сүрбэччэ сыл туруорсуу кэннэ үлэ оннуттан хамсаабыта, олохтоохтору барыларын үөрдэр, тутуу харгыстары көрсүбэккэ кэмигэр бүтүө диэн бүк эрэллээхтэр. Бу манныктан бастакыттан тутуутугар барытыгар бу биир дойдулаахтар таатталар хаалаабыттара. Миигин Дмитрий Дмитриевич проегын оҥорбута. Онтон бу Александр Михайлович Ханин былырыын контрагын үүйэн миллиард 300 мөлүйүөн кэриҥэ уумаҕа баттаһан, күн бүгүн бу көмүс сыбаайата түһүүтүгэр үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ сылдьабыт. Тобто бу биһиги хаҕалааппыт наһаа үөрүүлээх, бэйэм үөрэммит оскуола. Эһиил киириэхтээх бу оскуола сыл бүтүүтэ декабрьга. Онон оттон үчүгэй хаачыстыбалаахтык, онно срок киллэриэхпиттэн, оттон бэйэбититтэн эрэннэрэбит буолла.